Blanca tiene un gabán romántico parrandero. Romántico parrandero, nació una noche de invierno en medio de un aguacero, en Alata, San Emilio, cerquita de Veladero. Cerquita de Veladero, lo cobijó la sabana, la luna con los luceros, relincharon los caballos y pitó el toro matrero, como queriendo anunciar que había nacido un llanero, de esos de soga en la mano, de cuchillo de sombrero, de pantalón enrollado y alpargata y verso fiero, se forma en esa llanura, entre calcetas y esteros, luchando con toros bravos y con caballos herreros, contrapunteando en el arpa, emparrando sabaneros, echando las travesías. En esos tiempos mayeros, buscando las vaquerías para ponerles el hierro. Y en esas noches oscuras, alborotando los perros, buscando en los vecindarios la cacería de mochuelo, porque el alma solitaria tiene que buscar consuelo. Un saludo especial al doctor Víctor Hugo Hidalgo, gran impulsor de la música llanera. Por la mañanita mi gabán levantó el vuelo. Mi gabán levantó el vuelo, llevando en el corazón un cofre con su recuerdo de su bonita llanura, ríos, esteros y arroyuelos, y unas cuantas aventuras culpables de su desvelo. Culpable de su desvelo, atravesó el horizonte y a posarse en el cerro, llegó hasta Villavicencio para perseguir un sueño de ser un profesional y estar entre los primeros, sin olvidarse del llano, de su estirpe sabanero. Como un brillante abogado se destacó este llanero, ocupando grandes cargos con transparencia y esmero. Sin olvidar sus raíces, regresó a sus correderos a recoger los retazos del legendario llanero que quedaron esparcidos de Cravo hasta Caño el Medio. Recuerdo que son historias de esos tiempos que se fueron, pero les quedó en el alma sus paisajes y garceros. Hoy es juez de la República, orgullo para su pueblo.